Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bosku. Ketemu lagi dengan saya Ribut Budianto dari Jago Mabuk Balikpapan. Oke, gimana bos kabarnya? Mudah-mudahan kita semua selalu diberi kesehatan oleh Yang Maha Kuasa. Nah, pagi ini bos kita akan bahas mengenai ayam senot dan ayam ngorok. Oke bos. Nah, ayam senot, penyakit senot ini biasanya menyerang ayam di saat musim penghujan atau pergantian cuaca dari musim panas ke musim penghujan. Itu bos, makanya kita harus waspada. Kalau lagi musim penghujan, sebelum memasuki musim penghujan atau mau pergantian musim, kalau bisa ayam divaksin semua satu kandang, vaksin, desinfektan, sanitasi kandang. Apalagi kandang-kandang yang atapnya bocor atau kandang yang becek-becek, kalau bisa diakalin agar tidak becek dan tidak bocor lagi, supaya ayam-ayam kita terhindar dari penyakit. Nah, penyakit senot ini cukup berbahaya bos ya untuk ternak-ternak kita. Nah, penyakit ini sangat mudah sekali untuk menular. Senot ngorok ini, CRD ngorok ini sangat gampang sekali untuk menular. Jadi kalau udah ada yang kena satu, biasanya cepet itu untuk nular ke yang lain-lain. Jadi kalau seumpama ada di kandang kita yang satu aja kena ngorok atau kena senot, sebaiknya kita tangani secara cepat kita tangani lah. Nah, lebih baik lagi itu tadi melakukan pencegahan dengan cara divaksin dan sanitasi kandang secara rutin, gitu bos. Nah, oke lah, langsung aja kita bahas ke ayam yang senot. Ini bos, ayam ini babon, termasuk babon kesayangan saya juga. Ini senot karena kandang saya yang belakang itu, yang ini kandang ternak ini, itu kemarin bocor atapnya. Saya enggak tahu, karena kemarin musim panas jarang, enggak ada hujan kan, enggak tahu. Kebetulan kandang baru juga, baru bikin di sini juga. Nah, jadi waktu saya di luar kota, kondisi hujan, saya enggak bisa pulang juga karena masih ada urusan. Kandang bocor, saya pulang-pulang kok ada yang kayak gini sudah modelnya. Nah ini bos, ini termasuk gejala senot. Udah bukan gejala lagi, ini udah senot lah. Biasanya kalau ada di kandang kita ayam senot kayak gini, biasanya ada juga yang ngorok itu. Karena posisi kandang becek bos ya, becek, lembab lah yang jelas. Nah ini biasa senot kayak gini bos, nyerangnya satu aja. Ini kalau udah kayak gini, tidak cepet-cepet kita tanganin, dia akan membengkak. Kalau udah bengkak, akan keluar nananya. Di dalamnya ada nananya. Tuh, itu kalau udah kayak gitu agak lama kita untuk nanganinya. Ini udah 2 ayam tempat saya senot. Satu termasuk pacekan saya senot, udah tak pisah, sudah karantina. Kemarin mau tak bikinin video, cuman nggak sempet karena keburu panik. Karena pacak andalan kesayangan saya juga. Jadi baru ini sempat bikinkan video untuk babon ini. Oke, untuk cara pengobatannya, pertama-tama saya siapkan Baiklin bos ya, pemutih pakaian Baiklin. Ini saya sanitasi kandang selama ini hanya menggunakan Baiklin ini bos untuk desinfektannya. Menggunakan Baiklin ini sangat bagus sekali untuk mencegah, pokoknya untuk desinfektan lah, untuk sanitasi kandang sangat bagus sekali. Harganya juga cukup terjangkau. Gitu. Menggunakan Baiklin. Nih caranya, Baiklin ini campurkan ke air sembarang, mau pakai baskom mau pakai gelas. Kalau gelas ini saya campurkan cukup segini saja Baiklinnya, sencrit aja, dikira-kira lah bos ya. Baiklinnya sedikit aja, enggak usah Baiklinnya penuh-penuh, enggak usah. Baiklinnya sedikit aja, garis bawah ini, baru airnya penuh. Pokoknya udah bawa Baiklin kok. Baiklin pertama yang saya siapkan jahe bos ya, jahe, bawang putih, sama kencur. Kalau ada kunyit tambahin kunyit, tidak masalah, karena kunyit bagus sekali untuk antibiotik.
Ini kencur. Nah, pertama-tama kalau untuk ayam senot kayak gini, ini kita lap dulu, kita bersihkan dulu matanya menggunakan air Baiklin. Ini bos ya, kita lap daerah yang senot ini. Nah, kalau bisa menyeluruh lah, merata. Karena untuk fungsinya untuk membunuh bakteri yang ada di seram mata sama pokoknya di kepalanya sini lah. Yang tujuannya yang jelas membersihkan bakteri lah. Nih Baiklin kita lap. Tuh agak susah nih pokoknya. Kita lap seluruh kepalanya, kita bersihkan. Neng tonduk. Duh. Susah ya teman-teman. Kita bersihkan dengan Baiklin. Ngamuk. Aman kok teman-teman, kalau buat ayam gini kena mulutnya atau kena apanya aman aja. Selama ini saya menggunakan ini aja, menggunakan ini kalau untuk menggunakan cara ini dan obat-obat ini untuk menyembuhkan senot. Ini kebetulan tidak ngorok ya. Nah, kita lap Baiklin, lap air Baiklin, baru kita geprekkan bawang putih 1 siung saja, geprekkan. Yang gede enggak apa-apa, enggak masalah. Geprekkan bawang putih. Geprek ini bos ya, geprek biasa aja. Kita lap-lapkan di matanya enggak apa-apa juga, karena ini bagus sekali untuk membunuh bakteri. Atau langsung dilelehkan aja. Sama dan jahe kita geprek. Jahe. Baru kencur kita geprek. Kencur, oke bos, kencur kita geprek. Oke, nah habis itu kita karantina di kandang yang kering bos ya. Kalau bisa kita jemur, kalau bisa langsung kita jemur saja. Kalau enggak dijemur, di karantina di kandang yang kering atau dipindah tempat di kandang yang kering. Jangan dicampur dengan ayam-ayam yang belum terkena senot, yang belum terjangkit penyakit senot atau ngorok lah, jangan dicampur. Nah nanti bisa mengakibatkan yang lainnya tertular oleh ini. Kalau udah parah bos, kalau udah parah senotnya udah sampai bengkak gitu, kalau mau menggunakan obat-obatan yang beli di kios-kios boleh. Kalau masih kayak gini, saya biasanya cukup menggunakan ini aja. Alhamdulillah itu babon saya yang satu kemarin kelar, cuman menggunakan cara ini saja. Atau kalau mau ditambah obat-obatan yang lain juga boleh. Jadi saya cukup menggunakan ini saja. Kalau masih kayak gini belum parah, ini kan belum parah, belum sampai keluar nanah. Ini aja alhamdulillah sembuh dalam waktu 2-3 hari. Nah prosesnya tidak langsung bisa sembuh bos ya, karena ini obat-obatan kita ndak beli mahal, ini di dapur kita banyak. Nah, bahan-bahannya di dapur kita banyak. Oke bos. Nah untuk ngorok itu ada juga yang ngorok satunya. Untuk pengobatan ngorok paling ampuh saya menggunakan ini bos. Menurut saya nih ya, paling ampuh untuk ngorok
kita menggunakan top one. Top one ini di tempat saya belinya 55.000 di kios. Kalau ngorok akut atau pokoknya udah ngorok, diobatin tetaklor tidak sembuh, diobatin yang lain-lain tidak sembuh, ini bos ya. Kalau mau cepet pengobatan cepet dan ampuh, ini cukup 1-2 spet saja. Kalau ngorok-ngorok ringan aja 1 spet kelar. Kalau agak akut, udah agak lama ngoroknya atau udah parah, 2 sehari 2 kali lah, pagi sore, insya Allah 2 hari sembuh. Saya cukup menggunakan ini, sangat ampuh sekali, top one. Nggak tahu tempat sampean berapa harganya. Ini sepetan bos modelnya, sepetan kayak gini nih ya. Cukup 1 spet saja pagi dan sore, sepetkan ke ayamnya sampean. Oke. Nah sekian bos dari saya, Ribut Budianto. Ada kurang lebihnya mohon maaf. Mudah-mudahan video ini bermanfaat buat sedulur-sedulur semua penghobi ayam di seluruh jagat raya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera.